Hnub no na, lawv cov qab coj tus poj niam ntos peb tus kwv tij ntawd tuaj ua yeeb yam thaum nws ntos li cas na. Poj niam mas tus no siab phem tshaj na. Coj mus tau tsib lub hlis, hnub no lawv coj tuaj ua yeeb yam thaum nws ntos peb tus kwv tij ntawd ntos li cas mus na. Hnub no yog hnub tim 26 lub 11 hlis ntuj xyoo 2021 na. Zej zog tuaj saib coob kawg na. Lawv muab coj mus rau tim tsev peb tsis pom li na. Coj mus tim lub tsev na. Lawv coj tawm na. Coj nkag hauv tsev na. Tuaj saib coj tus poj niam hab lawv tuaj hab xav pom tus poj niam lub ntsej muag. Sawv daws cov qab saib seb thaum kawg nws lub ntsej muag zoo cas na. Lub fais, kom muab pais tuaj pais khiav lav paib kom. Coj tawm na. Tawm na, tawm na. Ua thoom nkais thais lub daum lub npaa daum. Thaum nws ntos tus txiv tas nws nqa rab hlo nws muaj tsoo taub hau hais pov tseg. Peb không nhìn thấy, peb mày vào phát nó ra, nó vào nhà rồi. Cov lus mov, cov lus mov. Tsaam hlawv. Ua lus mov yav thaum ntawd thaum ntawd cov laiv taag ces cov yog cov viab fij ne, kawg tas vais las. Thấy ra kết quả đấy. Tab tom ua ne, nej saib, tab sis nyob deb deb tsis pom zoo li os. Nkauj Hmoob koj zoo nkauj. Mas txog peb ces kuj tseeb. Cov ví dụ sự thật ntag. Thaum nws ntos tas nws muab rab hlo qa pob puag nram ub. Tus hlawv. Hmo luv hmo nav tag kis mus nrhab puag tseem puag plaws hawv lug. Ces raws li nej tsoom phooj ywg sawv daws kuj tau pom thiab saib txog rau ntawm cov video ntawm no, mas nyob rau ntawm qhov teeb meem xwm txheej no kuj yog Hais txog ntawm uas tus poj niam tau tua nws tus txiv uas yog nyob rau thaum yav ib tag hmo uas tau muab rab hlau tua nws tus txiv tau tas sim neej ntawd. Mas nyob rau ntawm qhov teeb meem xwm txheej xov xwm no kuj tsim nyog rau ntawm nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau los mus noog tau hnov tau paub ua ke coj los mus qhov kev ceev faj kev kawm rau ntawm peb txhua leej txhua tus thiab. Mas nyob rau ntawm qhov xov xwm no twb tau tshwm sim nyob rau thaum lub uas 7 hli ntuj xyoo 2021 ntawm no lawm thiab. Mas nyob rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim no kuj yog tshwm sim nyob rau lub zog Tsua Dub uas yog nyob rau lub xeev Lais Tsaus yav qaum teb peb teb chaws Nyab Laj ntawm no. Mas kuj tsis paub hais tias nyob rau ntawm uas khub niam txiv no npe ho hu li cas thiab raws li kuv kuj tsis tshua nco zoo lawm thiab. Mas nyob rau ntawm uas khub niam txiv no mas raws li lawv kuj tau muab qhia tseeb tuaj mas nyob rau thaum lub sij hawm tus leej niam thiab tus leej txiv no sib yuav tau los mus txog rau lub caij nyoog thaum uas tus poj niam tau muab nws tus txiv tua ntawd, mas nws tsuas yog uas ua taub hau los mus txog rau ntawm lawv cuab yim neej ntawd xwb. Mas nyob rau ntawm uas tus poj niam no mas kuj yog ib tug uas siab phem kawg nkaus li. Mas nyob rau lub caij nyoog kuj tsis paub hais tias yog li cas mus rau li cas mas nyob rau ntawm khub niam txiv no kuj tau muaj teeb meem. Mas nyob rau lub sij hawm mo ntawd mas kuj yog hais tias nyob rau ntawm tus poj niam kuj xav tau lub tswv yim phem uas muab tau ntawm tus leej txiv no tua pov tseg. Mas kuj tsis paub nyob rau ntawm qhov teeb meem chiv keeb tus txiv ho puas uas cem tus poj niam li cas mus rau li cas. Mas nyob rau yav ib tag hmo thaum tus leej txiv twb uas tsaug zog lawm thiab, mas tus poj niam thiaj li tau xuas ib rab hlau coj los mus tsoo txog, los yog tua txog ntawm tus leej txiv. Mas tus leej txiv no kuj tau sab kawg nkaus li, mas raws li lawv kuj tau muab qhia tuaj hais tias nyob rau ntawm tus poj niam yuav muab tus leej txiv tua thiab muab nws hais coj los mus pov tseg, tiam sis nws kuj hais tsis taus tus leej txiv no, mas nws kuj tua tsis tau tuag tag sim neej ntawd thiab, mas nws kuj tau muab hais poob rau qab txag, mas nws kuj hais tsis tau mus, mas nws kuj thiaj li tau tso li ntawd, mas nws kuj thiaj li tau khiav mus rau tom teb lawm. Mas nyob rau lub caij nyoog hnub tom qab uas yog nyob rau ntawm tus niam pog txiv yawg nrog rau tej kwv tij neej tsa lawv sawv daws mam li tuaj pom tuaj saib txog, mas nyob rau ntawm lawv tus tub no twb tau uas yog raug ntaus raug tua sab kawg nkaus, tsuas tshuav txoj sia lawm xwb. Mas nyob rau lub caij nyoog lawv kuj paub tau hais tias ntawm tus poj niam ne tsis pom lawm, mas tej zaum yuav yog tus poj niam tua xwb. Mas lawv kuj mam li txhwb nees mus nrhiav txog rau ntawm tus poj niam Hmoob no. Mas thaum lawv mus nrhiav tau mas nws kuj nyob rau tom lawv daim teb, mas lawv kuj tau muab cab los mas lawv kuj tau uas cem heev kawg nkaus txog rau ntawm nws tus kheej thiab. Mas yog li ntawd nyob rau ntawm uas tus txiv no nyob rau lub caij nyoog thaum lawv tau tuaj pom tuaj paub, mas lawv kuj tau coj mus kho tom tsev kho mob mas kuj pab thiab kho tsis tau lawm. Vim nyob rau ntawm nws lub qab pob tsaig mas raws li lawv muab hais tuaj mas kuj lov los yog kuj dam lawm thiab, mas nws kuj noj tsis tau mov, thiab kuj tsoo txog rau ntawm uas nws lub caj dab mas kuj ua rau nws uas yog hais tias tshuav tsis tau tag lub neej txoj sia ntawd lawm xwb. Mas lawv kuj tau coj los mus kho rau tom tsev kho mob kuj tsis tau pes tsawg hnub mas nyob rau ntawm tus leej txiv no tau tag sim neej lawm. Mas nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd los mus txog rau tam sim no mas tej nom tej tswv lawv kuj tau uas coj tus poj niam Hmoob no coj los mus kaw rau tsev txim los yog hais tias coj los mus kaw rau tom tsev uas yog kaw ntawd thiab. Mas nyob rau lub sij hawm caij nyoog raws li cov video nej kuj tau pom ntawm no, mas yog nyob rau ntawm uas tej nom tej tswv tau tuaj coj tus poj niam Hmoob no coj los mus uas coj lawv mus saib thiab qhia qhov tseeb meej li cas mus rau li cas txog rau ntawm uas qhov teeb meem uas nws tau muab nws tus leej txiv tua tag sim neej ntawd thiab. Mas raws li peb kuj tau paub hais tias txog ntawm nom tswv txoj cai, mas lawv kuj tsis tau hais tias yuav muab qhov teeb meem no coj los mus ua rau lub sij hawm caij nyoog tam sim no, mas lawv kuj yuav muab saib thiab soj ntsuam qhov tseeb meej seb li cas mus rau li cas, seb ho xuas tej pw zoo li cas tua los yog xuas dab tsi ntaus, mas nyob rau ntawm tus leej txiv no thiaj li tau raug sab thiab raug nyav tag npaum li ntawd. Mas nyob rau lub caij nyoog raws li lawv kuj qhia tuaj hais tias tej nom tej tswv coj tus poj niam no coj los mus ua tej hauj lwm raws li ntawm nom tswv txoj cai, mas kuj yog nyob rau hnub tim 26 ntawm lub 11 hlis ntuj no. Mas nyob rau qhov teeb meem tshwm sim ua ntej tshaj plaws ntawm no mas kuj yog tshwm sim nyob rau thaum lub 7 hli ntuj lawm. Tiam sis tam sim no lawv mam li uas coj tus poj niam no tuaj los mus ua txog rau tej hauj lwm raws li cov video nej kuj tau pom thiab tau saib ntawm no. Mas kuj yog qhov teeb meem kub ntxhov kawg nkaus hais tias nyob rau ntawm tus poj niam tau muab nws tus txiv uas yog tua tag sim neej mas kuj yog qhov xov xwm kub ntxhov heev kawg nkaus. Muab tham li no pub rau peb sawv daws tau mloog los yog tau hnov tau paub ua ke, coj los mus ib qhov kev ceev faj rau ntawm peb txhua leej txhua tus. Hais txog rau ntawm txoj kev tua neeg no, yog hais tias nyob rau tej lub sij hawm thaum lawv pw tsaug zog lawm, Ces koj tua lawv kuj yog ib qhov yooj yim tshaj plaws. Tiam sis nyob rau ntawm qhov no mas nyob rau lub txim no yog lub txim loj tshaj plaws thiab. Mas peb yuav tsum tau ceev faj, yog muaj teeb meem dab tsi lawm peb yuav tsum tau coj mus rau tej nom tej tswv nrog rau tej kwv tej tij sawv daws muab tham kom sib haum thiab kom sib nkag siab, kom koj zam tau rau kuv, kuv zam tau rau koj thiab, mas thiaj li tsis muaj tej qhov teeb meem xwm txheej tsis sim zoo ib yam li qhov uas xov xwm uas kuv tau muab tshaj tawm tham pub rau peb sawv daws tau mloog los yog tau hnov tau paub ua ke nyob rau hnub no. Mas raws li cov clip video nej kuj tau pom thiab tau saib ntawm no, mas kuj yog txog rau ntawm qhov uas lawv tau coj tus poj niam tua nws tus txiv no coj los mus ua tej hauj lwm nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum nws tau tua nws tus txiv seb li cas ho mus rau li cas mas nws kuj thiaj li tau muab nws tus txiv tua tag sim neej li ntawd. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv Tshaj Meej tsuas coj caw peb sawv daws los mus saib txog me ntsis me ntsis nyob rau ntawm qhov xov xwm kub ntxhov ntawm no txog lub sij hawm caij nyoog no xwb. Nyob rau tom qab no ho tshwm sim li cas mus rau li cas lawm, kuv Tshaj Meej mam li muab coj los mus tshaj tawm tham pub rau peb sawv daws tau mloog los yog tau hnov tau paub ua ke mus rau tom ntej no. Es vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los yuav tsis xav li cas txog rau kuv Tshaj Meej tus uas tau muab tham ntawm no thiab. Es kuj ua tsaug ntau nej lub sij hawm koom saib mloog nrog rau kuv thaum pib txog thaum xaus no. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no. Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws.